E no ke kai o ka'u mea puna hele. O i hoi ke ia mele kapa ia o ʻImi wau ia oe. He mele puna hele ke ia, ka poe kupuna. Uncle Eri ka anana, Mama Hale Ma. He mea maa mau ia mākou. O i hoi mākou poe haumana i ke la manawa. Ka himeni ana i ke ia mele, mahope mai, vehe mai ke ia poe kupuna i ka manao nui no ia mele. Aka he, o lelo ia, he mele ke ia i hele a kaulana i ka wā o he ke la ki oni o Bird of Paradise, ano ka maina pa, ke la ki oni ka hiko loa, o i hoi ke la ano mea Hollywood. Ale Bird of Paradise, ale maupopo, ale maupopo ia'u. Aka ano hupo ka mo o lelo, o ke la ki oni. E na o lelo ia, ua lawi ia ke kai o ke mau huo o lelo na Charles E. King ke kai, mai na mele kahiko loa. Ke kai o lelo ia na lili'o o kalani i haku. A lele ua kakau ho haku hou ia paha ale maupopo pono. E na lo ano ke ia mele, yeah? ʻImi wau ia oe, an like me kamanao ia, ʻImi wau ia oe, yeah? Huli, ʻimi, yeah, make wau e ike ia oe, yeah? ʻImi au ia oe. And o ka manao nui, yeah? Ka pauku mua, yeah? Auhea, o mai, auhea vale oe. Yeah? Where you stay, listen up. I try not call you, yeah? Auhea vale oe. E ke aloha la. So e ke aloha la he kanaka, yeah? O kana ipo, yeah? Auhea vale oe e ke aloha la. E ka mea ho eha pu'uwai. Awe no ho ie. Yeah, ka mea ho eha. Ale ho eha, aka ho eha. He hana ma'amau ke o ke reduplication. Yeah, ho eha. Mau manawa, yeah? So e ka mea ho eha pu'uwai. Awe. Eha ka pu'uwai o ke ia mea. Nana e ʻimi ana i kana ipo. No mai, na vai e ole. Ke aloha la. And he olelo ma'amau, lo mai, na vai e ole. So na vai e ole ki aka mai. Na vai e ole ki aka mai. Na vai e ole ka huhu. Na vai e ole ka make. And anoliki me, who is it? Who has the, to be able to not blank? Yeah, so who can deny? Who is it that has a possibility to like, so navai ole ke aloha, yeah? Who can deny love? Who is it that can pretend that no more love? Yeah, navai ole ke aloha la. Yeah, I don't know, like me come out. Yeah, he aloha mauli ke ia. Yeah, and ma ke kai ano, ale maupopi oi ke aloha. Yeah. Ale mai, he vai. Yeah, he vai. Yeah, he vai ke ia. Ua sila mua ia. Yeah, like me ua sila mua ia. Sealed. Ua male ia paha. Ko mela ua, ua o lelo ho'ohiki, ho'ohiki like me ka promise paha. So mehe mela ua, I love you very much. I love you too. Mehe mela ua. Ai. Na vai ole ki aloha la, a he vai, ua sila mua ia. Ai. A leila, ke ia oi hoi ka malau hapai hui, wa kalala haole oi ka chorus, yeah? Oi ta hui, yeah? Yeah, so ola mai, ʻImi wau ia oe, e ke aloha la, mana paia, a ala o puna. No leila, ke aino o puna, ai no maka moko puni o Hawaii, ia ke la moku o puna, ano pili i ka aino ka lua pele. Yeah. A puna, kaulana i ka hala. Yeah. Ka hala paia ala o puna. No ka i kaika o ki a ala. Yeah. O ka hala, ano kaulana, ko mea he paia. He paia, like me ka paia o ka hale. He paia a ala. Yeah. Ka hala,
paia ala o puna. Yeah, no kaulana. Olelo no iau kela, no kela aina no puna. No leila, mehe mea la, ma hea keia kanaka. Ma puna. Yeah? ʻImi wau ia oe e ke aloha la, mana paia ala o puna. No kela aina paha oia, ua hoi oia e kela aina, ale mau popo. Olelo mai, ai hea la oe. I nalo wale iho nei. No leila ke ala olelo ia, ai hea la oe, he kalele kulana keia. Ai hea la oe, in kela la he huni a ao, e ke intensify, like, where the hell where you disappeared to? What happened to you? Yeah? Ai hea la oe, I nalo vale, a oli hiki ke loa'a. Just like vanished. Aue ke kanaka. Ho eha pu'u vai. Just gone. Yeah? Ai hea la oe I nalo vale iho nei. Ola mai, ho'i mai no kaua e pili. Yeah, so we should come back. Ho'i mai no kaua e pili so we can aloha. Yeah, hiki ke aloha, ke kahi. Right? So oie ke la hui, ʻimi wau ia oe ke aloha la, mana paia ala o puna, ai hea la oe I nalo wale iho nei. Ho'i mai no kaua e... Hoi, ho eha ia kona pu vai, aka make hou. Yeah, make oe e pili hou me kia mana he no ka wahine kia mele. Oie ka o mea homana oai. O haalele ka wahine ke kane. But, ole mo popo. Okay, and then ka pauku hope loa. Yeah, ole mai, a ohe kohu. O ka ua la. E kohu he maumana no kohu. Ke kahi mana o, like me kohu, ano like me alluring or attractive. Kohu ano like me to ho'opili to be compared to, similar to, be alike something. To match kohu. Yeah, like kohu. Yeah, so me kemana ola mai, aole kohu. Ke kema aole kohu like me, no make sense, doesn't match. Yeah, kohu kalole, kohu keia. Yeah, like me launa. Yeah, so kohu like me match, it's like, so oe kama like me attractive, yes, matches. So, ohe kohu o ka ua la. Yeah, so piri ane ke ua, yeah, and oe ke ano ka ua, he eha pa le mau popo. Yeah. Ola mai, ke piri mai mea'u. Ka wahini ui. Yeah, so ke, oe ke la ku'a ke. Whenever pili mai mea'u, whenever pili mea'u, ka wahine ui. So whenever I get one beautiful lady with me, no comparison, man. I just, mea ole. A ohe kohu o ka ua la. Ke pili mai mea'u, ka wahine ui. Yeah, mi ka mana hua, oi aku ko, ai nani, yeah, but eha ia kona puwai. Nui kona make, yeah, hoi. Ia kia mea aloha, iaia. Yeah. A ohe kohu o ka ua la, ke pili mea'u ka wahine ui. Ola mai, aia ko'u hoa, a e kohu ai. So ko'u hoa, hea ka mana hoa, aole hoa loa, hoa like me, hoa paio, hoa noho, hoa papa. See, like me pakana, makalola hao ka partner here, companion, compad, so kalame, aya ko'u hoa, yeah, so aya ko'u hoa, oia ka wahine, yeah, e kohu ai, which hoa, which matches, which is like my counterpart, my other half. Aya ko'u hoa, e kohu ai, the one, yeah, kamea like. Ola mai, o ka ʻiʻiwi, and he hake o ka ʻiʻiwi. He ano manu, yeah, he manu, and ke ano ka manu ula. A nani loa ke nana aku, and he ano hoai lona no ka mea nani loa. Yeah, o ka ʻiʻiwi, ola mai, hulu ula, yeah, ka hulu, ula.
Yeah, red feathered. Okanahele. Yeah, okanahele, oka forest. Yeah, so ohe kohu kohu o ka uala ke pili mai mea u ka wahini ui. Aia ko hoa e kohu ai o ka iwi hulu ula o kanahele. Ai. So, mehe mea la, oia ka oi, oia ka mea nani loa, oia ka mea helu e kai, oia ka mea e kohu ai. Aka aue. So, right? Maalahi no hoi keia mele a ka kaulana, ka poi kupuna. E ho'olohe kako ia ki o Napua Greg, himeni ana kia. Where we at? Okay. Have my PC on? Mm-hmm. Hey, yeah. Oh. Hijo pepa. Huh? PC on, eh? Aluna? No. Oh, no. Jazz! Kokua! Okay, that's the PC, that's the... Huh. Kokua! No? Like na mea po? Okay, yeah. Jazz! Ope, kokua! Tēnei mō popo, i wale no ka hana. Jazz! Taking a coffee break. Kia. So excited, we have so much talent here today. Coming up right after this, we have the Nahoku Hano Hano Group of the Year, Mauna Lua, and they'll be playing for you. I know. Woo! That's what I came for. So we like to, oh, I almost forgot what I was doing. Okay, we like to do for you a song today. A song written by Charles E. King, and a previous version, very, very similar, was written by our queen, Lili Uokalani. And it's a song that I heard a lot, still hear a lot at funerals. And when I started to listen to the words, I used to wonder, why do people sing at funerals? I'm sure there's a reason, because our kupuna always have a reason for everything. But it's called ʻImi Oi. Yes, I'm searching for you, my love, in the fragrant walls of Puna. And so I'd like to dedicate this song to my friends on Maui. They're getting married today, and in fact, I think they are married by now. Jeff and Mimi McCord, they got married at 11 o'clock today. So I'd like to send this song out to them. Oh,
lohe ia, ka mana'o nui o ke mele, ʻimi wau ia oe. And ke la laina, ka mea ho eha pu'u wai awe, ka omaha. Ina ike ia, maalahi na hu o lelo, ena mana mele Hawaii, ike ia ka nani o ka mana'o I loko ia mau hu o lelo, no leila. Ke ana o lelo, na o lelo no I au, mi paia a ala o puna, ke ano laina ho'i mai no kaua e pili he laina ma'a mau kia, huli ani ka mea aloha.